Mata upu e lua se fulu, ua ave Sara e Abimeleko. Ua alu antu apero amoa ilea mea ile nuu ile itu itonga. Ona maua ile o ia ile vao katesa masura, ua au maufo ikira. Ua fai antu e apero amu, o lana avaa o Sara, o lona tua fafine ia. Ona aami atu le Abimeleko le tupo kira ya Sara, ma au mayai. Au afio mai le antua ya Abimeleko ile miti le po, o fape mai ia ante ia. Fauta, o le a e oti ona o le fafine ua e au mai. Awa o le nofo tane lava ia. Au Abimeleko, o le ialuane ia ia ante ia. O fape antu foi o ia. Leli ie, pe te fasi o tia fo ile nuu a mi o tonu. Ele ua fai mai ea o ia ia ante au. O lo utua fafine ia. O ia foi, ua fai mai lava o ia o lo utua ngane ia. O le manatu tonu o lo uloto, mo ulima mama, ua au fai ai le nei mea. O na fetalai mai lea o le atua ia ante ia ile miti. Ua au ilo alava. O le manatu tonu o lo ulonto ua e fai ai le nei mea. Ua au tau fia foi oe nei e angasala mai ia ante au. O le mele ua au le tuina atu ai ia ante oe tango atu ia ante ia. O le nei foi. Ia toi tuina atu le ava le lantangata. Awa o le profeta ia. E tatalo foi o ia mo oe. E te o lai. Ai anfai e te le toi tuina atu. Ia e iloa le a e oti lava. O oe. Antoa ma ilanto uma o iante oe. O na ala tu la i leo Abimeleko i le tae au. Ua walau antu iana au au na uma. Ma tau antu iante ilanto u nei mea uma. O na matu a fefefe ai lea o ia tangata. O na aami atu lea Abimeleko ia apira amu. Ua fape antu iante ia. O le ale nei mea ua e faia iante imanto. Bese asa ua amio le anga iante oe. Ua e fae e mai ai iante a umalo umalo le anga salatele. O mea ele tusa o na faia. Ua e faia iante au. Ua faia tu foi Abimeleko ia apira amu. Bese asa mea ua e iloa. Na e faia ai le nei mea. O na tali mai leo apira amu. Awana o fape ifo. Ai lava wale ai se matau i le antua i le nunei. La tau te fasionti i ante au ona o la uava. Ai moni lava. O lo utua fafine ia. O le afafine o lo utama. Ai le se tama lo utina. Ua faifo o ia ma uava. Na fata se ina ue le atua na i le ainga o lo utama. Ona ofa yantu le i ante ia. O le neilo ua lofa mai i atea. O mea umata te o iai ia e fape antu. O lo utuangane o ia. O na avele Abimeleko ma moe ma povi. Ma au au na tane ma au au na fafine. Ma foa ina atua ia ampera amu. O ia toitu ina atu fo i ante ia o la na vao Sara. O fai atu fo i Abimeleko. Fauta mai. O iau luma lo ulau ele ele. Faitalia lava oe se mea e te fia mawai. Ua fai atu foi o ia i a Sara. Fauta. Ua au foi ina antu i loutua ngane o tupe afe. E fai ia mo ufiufi mata. Ia ilato uma o ia ante oe. A toa manisi uma. Ua faapea na o ina o ia. Ona tatalo leo apira amo i le atua. Ona whaamalolo i lea o le atua ia Abimeleko, malana ava, mana au na fafine, ona lato ufana nau lea. Awasa matua whaapapa ina Yehova o fafine umo le ainga o Abimeleko, ona o Sara le ava apira amo.